Obono puila ADC haphangni luajimung bai Khumulwngo khlaijaknani thangwi tongo Tring Bisi Kwtal. Khumulwngni motor stand luajijak o Tring Bisi Kwtal yachakmani pandao manjaknai hasteni Bubagra Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Bisi kolokma swkango khlaijakmani yagulo abono puila ADC haphangni saktharmung bai 21st December horo Khumulwngo khlaijaknani thangwi tongo Tiprasarokni Tring Bisi Kwtal balaimung. Khumulwngni motor stand o luajijak o Tring Bisi Kwtal yachakmani pandao narawai okra wngwi manjaknai hasteni Bubagra Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Manjaknai ADC ni CEM Purna Chandra Jamatia, CEO CK Jamatia, EM Suhel Debbarma no khobwi ADC haphangni kubun EM tei MDC rok. Abo hai kheno tongnai dalbidal hodani hoda okra tei amchaini lukuham samung khlainai rok. Srang sal diporo kaisa kokthum panda khlaiwi o koktwma saklaikha ADC haphang bai luajijak Tring Celebration Local Committee ni adong Lemon Debbarma. Jara chini o video nai tongnai YouTube tei social media tei jotono hambai yapharo, kha kaham yapharo. Chwng tini oro press meet khaina bagwi chwng oro phaijak TTAADC headquarter Khumulwng motor stand o. Tamni hwnba khe chwng jotono saimano khwna Tring Bisi Kwtal 21st December 2023 chwng jotono saimano khwna sara Tiprasarokni amo ekta festive khwna chwng saimano Tring saimano. A Tring no rwgwi khwna Khumulwng motor stand o chini TTAADC government bai organize khaijak luajijak, oro khwna Tring palaijano hodom dodom khe belai oro arrangement kotorma khaijak. Khwna o Tringo chini bubagra phainai, chini ADC ni CM, EM rok tongbainai, am pore chini somajni hoda okorok, joto somajni hoda okorok bo borok phainai, chwng invite rijak borokno. Khwna Khumulwng motor stand o belai hodom dodom khe khwna Tring palaijaknai. Ang jotono no ani kha bai khuk koina muchungo, khwna jotono palai phailai di. O jaga chwng kha Tring palainai, enjoy khainai, tongthoklainai, tamni hwnba chini Tiprasa namo hukumu mukumu namo ekta festive hinwi chwng saimano. Tai o khwna Tring o kwbangma Tripura hasteni rwchapmung kwrwng rok tongo, jemon chini Da Biswanath song rok phainai, Bai Sanchita song, Bukhuk Sorgosi song phainai. Tai abono karwi chwng saimano miya Tipra Idol oro chwng final wngkha, chini Tipra Idol top three winner wngnai, ek number tongnai, dui number tai tin number. Tipra Idol ni je top three tongnai, khwna borok boro kaisa o Tringo borok khwna program khai phainai. Abagwi joto hasteni joto lukurokno ang koinai, kha bai khuk bai ang tei koi phiro, khwna joto oro dole pale phailai di. Chwng thar Tring palai laini hodom dodom belai oro kotor arrangement, no nugwi mankha stage light rok khwna oro onno rokom bai program bai hai se. Tamni hwnba khe teisa hambai yaphana muchungo chini ADC government no bo, tamni hwnba khe khwna Tring basically chwng oro local o tongo, plus basically ADC government obono organize khai tongo. Abagwi jotono no koinai, haino hai saphiro khwna chini oro hasteni chini je ha bubagra tongnai, somaj hoda okorok tongnai, tei kwbangma chini oro delegate VIP rok borok phaibainai. Ang haino hai hambai yapharwi nongno koio khwna Khumulwng motor stand o joto dole pale phaiwi chini bwsa Tring palaina bagwi. Hambai. Onyo haste rokni singer rok bo phainani khwna phainai da? Ono hasteni singer chwng tubu naimani no, kintu chwng khwna tubugra liya, tamni hwnba jotono busy schedule, chwng bangni singer tubuna naimani, borok tubuna naimani, kintu chini aro somoi ekta somoini bepar wngwi thangkha, plus Bangladesh rok Tring palaijago, no chwng saimano khe borok busy wngjak bagwi chwng oro local singer, ang se bumung khukha, chini Da Biswanath song tongnai, Bai Sanchita tongnai, aboni aro Tipra Idol ni top three singer, borok khwna oro jaga, borok oro rwchai perform khainai. Hambai. Abo hai kheno pandao haksar gana joto amchaini lukurokno Tring Bisi Kwtal yachak sokmani pandao phaiwi manjaknani bagwi koimung narwkha Tring Celebration Local Committee ni adong Lemon Debbarma. Bureau Report, Chini Khorang.